nos tabata trahando duru riba e tema di reformanan i negosiashonnan ku Hulanda. No opstante esei, nos mester a soportá diferente atakenan di otronan ku ta deskonosí ku e índole di e negosiashonnan manera esaki. Pero awe, mi por indiká di ta kontentu ku nos a logra di konvensé Hulanda ku nos hermana islanan Aruba i Sint Maarten pa konhuntamente nos bini ku un areglo ku ta mas satisfaktorio pa e islanan. Nos ta kòrda tur e diskushonnan ferviente i kayente ku a tuma lugá na Kòrsou despues di e entrega di e konsepto di lei tokante koho na Staten. Despues di a konstatá ku e lei ei lo no a karga aprobashon di Staten, dia 28 di mart di aña pasá mi a aserká Hulanda ku un proposishon pa kambia rumbo di nos diskushonnan tokante e lei di koho. Awe, ku gran orguyo mi por informá pueblo di Kòrsou ku mi persona huntu ku mi kolega, señor Larmonie Cecilia i e otro dos islanan a logra konvensé Hulanda pa bin ku un areglo mutuo ku lo remplasá e proyekto di lei ku lo a introdusí koho. Den e areglo mutuo nobo ku nos a akordá riba puntonan di prinsipio, lo bini un sistema di koperashon mas igual entre e partnernan den Reino pa asina ehekutá e reformanan ku nos a palabrá den e pakete di pais, e asina yamá Landspakket. Un kos hopi importante ku nos a logra ta ku nos Komishon Nashonal di Reforma lo ta partner igual di e organisashon di Hulanda ku ta monitoreá e reformanan, e asina yamá TWO. Nos a palabrá ku nos Organisashon Nashonal di Reforma i TWO lo hasi tur kos konhuntamente, riba un base igual i tambe mi persona komo Minister Presidente i e Sekretario di Estado pa Asunto di Reino lo tin e desishon final riba tur aspekto di e reformanan ku nos a kumbení ku Hulanda i no koho ta bai hasi esaki. Otro punto importante ku nos a logra ta ku dentro di poko nos lo kuminsá deliberashonnan ku Hulanda riba refinansiamentu di e debenan ku nos a hasi durante e periodo di Covid, kual lo vense na òktober di e aña aki. Es desir, ta hopi importante pa yega na un akuerdo nobo di refinansiamentu òf kanselashon di debe ku Hulanda promé ku esakinan vense. Nos a kuminí tambe ku e areglo nobo lo dura maksimalmente kuater aña i ku despues di konsulta ku nos Parlamento e por wòrdu prolongá ku un periodo di dos aña. Finalmente nos a deliberá riba temanan tambe importante enkuanto nos situashon konstitushonal den Reino, entre otro e défisit demokrátiko, un areglo di disputa, e asina yamá geschillenregeling i responsabilidatnan di e paisnan i e gobièrnu di Reino. Den e kuadro aki a kumbiní ku nos lo organisá un konferensia di Reino kaminda lo deliberá anualmente riba e puntonan aki pa yega na desaroyonan faborabel den nos relashon ku Hulanda.